Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mau mancing. Mancing ini kalau anak tak mancing itu lah. Minta mancing di kolam. Persiapan dulu ya, kita siapkan dulu mas, kita cari pakannya dulu mas. Oke guys, itu mas Am lagi cari umpan ya, cari cacing katanya. Jadi nanti mancingnya pakai cacing. Nah itu dapat nih. Mana? Oh ya, masukkan sini. Cacing juga ada, apa ini istilahnya, kuret maupun kuret. Oh ini loh, baik. Kecil. Sudah apa? Sudah ya? Oke. Oke, ini kan masih kecil. Tenggeriku mas, tenggeriku. Sekarang ini coba duduk. Bocil. Kali ini kita langsung siapin kainnya ya, sambil gerak-gerak. Itu yang kecil aja. Tinggal dipakai.
Oh, habis. Ini tak pasang ke? Mas, mikir. Guys, macamnya seperti ini. Bukan gitu, Cak. Tinggal saya beri kemauan. Oh iya. Dapat kecil. Diambil kecil, dilempar lagi. Diambil Mas Sam. Kita ke mancingnya. Oh, terlatih.
kita pindah kolam aja ke laut ini. Bon, enggak coba. Ya, mereka. Ya apa sih sakon mikir-mikir. Niko. Saya dikoyok karo adik. Pakannya diganti kan? Bukannya Niko, Niku punya telepon. Oke Niku, dibilangin. Dalam Niku mangin gentos niko sandal juga enek mriko kon. Ban mbah mriko. Nggih, teng mriku ra. Ayo wah, dapat ya. Salam.
mereka. Sandalnya di belakang mereka. Ais. Kita mereka. Minggir. Ais. Sandalnya di kanan mereka. Ada mbak Nika. Nika. Pak Bu makin. Dilepas lah. Dilepas. Bebas. Boten apa niku? Kecil boten lan boten. Boten ini lemes niku tadi alit niku. Boten. Jeru le, jeru kan gede. Ke air dalam gitu potong ngangge batu nopo ngangge kayu. Maaf kucing, ampun lah.
anu tentang niku. Nggih. Ngapa? Selesai mancing yuk mandi ya, makan terus makan ya. Itu udah dulu ya guys. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. subscribe, like, dan komen.